Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zien orn-lorqc, buangh yie nyei hnyouv gengh orn-lorqc, gengh orn-lorqc, weic zuqc Yesu njoux yie, yie zuiz-limc ziangh ganh nzauh nzengc, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh maiv zuqc cuotv bun yie zien orn-lorqc. Zien orn-lorqc, buangh yie nyei hnyouv gengh orn-lorqc, gengh orn-lorqc, weic zuqc Yesu njoux yie, yie zuiz-limc ziangh ganh nzauh nzengc, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Baengh hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung gorngv, zien orn-lorqc buangv yie nyei hnyouv gengh orn-lorqc weic zuqc Yesu njoux yie. Yie zuiz-nipc Ziouv ganh nzaaux nzengc, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh maaih Ziouv ceix bun yie nyei zien orn-lorqc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, meih za'gengh maaih zien orn-lorqc nyei fai? Yie za'gengh nyei oix bun mbuo dauh dauh maaih zien orn-lorqc hnangv naaiv diuh nzung gorngv. Naaiv diuh nzung se mv zeiz gorngv benx nzung guaix gorngv cuotv daaih hnangv. Mv baac naaiv diuh nzung se yiem Ziouv nyei Ging-Sou, Singx Nzung Sou 16 zaang. Singx Nzung Sou se Ndaawitv Hungh orqc, ninh se benx hungh diex. Maaih zien orn-lorqc se ninh maiv zeiz gorngv weic ninh butv zoih fai weic ninh maaih ziex nyungc jauv. Mv baac oix mbuo mangc mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo buatc orqc, ninh gorngv se ninh nyei zien orn-lorqc se weic zuqc ninh duqv Ziouv nzaaux nzengc ninh nyei zuiz. Ninh maiv zeiz gorngv weic zuqc ninh maaih nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen ninh ziouc maaih zien orn-lorqc. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, haaix nyungc zoux bun meih za'gengh maaih orn-lorqc? Nor maaih deix hnamv gorngv, o, se gorngv yie maaih biauv hlo nyei yiem nor yie maaih zien orn-lorqc aqv. Mv baac mbuo buatc maaih mienh camv haic ninh mbuo maaih biauv hlo nyei yiem, ninh mbuo gengh maaih zien nyei orn-lorqc nyei fai? Se ninh mbuo corc aengx hnamv gorngv, o, se gorngv yie maaih domh cie niouv nor yie gengh maaih zien orn-lorqc aqv. Ninh mbuo maaiz cie duqv cie daaih, mv baac ninh mbuo corc maaih zien orn-lorqc. Naaiv aqv nor, ih hnoi se gorngv mienh muoz-doic orqc, mbuo lorz zien nyei baengh orn nyei orn-lorqc nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv taux zien nyei orn-lorqc se haaix nyungc. Nor dongh wuov mbuo oix duqv muangx wuov fin-saeng gorngv nor, mbuo daaih muangx naaiv wuov mbuo mienh muoz-doic nyei fienx. Yie duqv zipv naaiv gorx nyei fienx. Naaiv doqc liuz za'gengh haiz a'hneiv haic, weic zuqc gorx ninh za'gengh yiem maaih zien orn-lorqc. Naaiv za'gengh nyei laengz zingh Ziouv. Naaiv gorx yiem wuov Jaav-Zei Guoqv, ninh heuc Fuqv Daqv nor, ninh duqv 80 hnyangx aqv. Naaiv gorx gorngv, yie gorngv taux zinh ndaangc maiv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, zuqc zaangc mienv. Yie mbuo yaac hnoi-hnoi nyei mingh tengx mienh sipv mienv, za'gengh haiz kouv haic. Yiem 1996 wuov hnyangx, cingx koi dienx taaih muangx, cingx hiuv duqv kuv fienx. Liuz yie mbuo cingx mingh lorz Janx-Ba'miuh tengx guangc mienv, sienx liuz Tin-Hungh gengh haiz maaih baengh orn camv haic. Naaiv oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dienx taaih jiez gorn koi yiem hnyangx wuov 1995. Jiex mingh yietc hnyangx gorx duqv haiz naaiv dienx taaih liuz gorx muangx taux ih zanc orqc se duqv 20 hnyangx aqv. Naaiv oix hnangv naaiv orqc nor, hnangv yie mbuo duqv hiuv gorx lauh gorx yaac hiuv duqv yie mbuo longx nyei, mbuo juangc jienv yiem naaiv da'lauh orqc se laengz zingh Ziouv. Orqc, naaiv a'jang gorx gorngv, gorx duqv guangc liuz mienv nor, gorx za'gengh maaih baengh orn camv nor, gengh laengz zingh Ziouv. Liuz gorx gorngv, mv baac hungh jaa maiv bun sienx. Yie mbuo bingx jienv mingh zoux leiz-baaix gengh go nyei. Jauv mingh nor, yietc norm 30 buonc nyei dorngx. Gengh laengz zingh Tin-Hungh nqa'haav duqv hungh jaa bungx nqoi sienx Ziouv. Ziouv ganh nyei za'eix bun yie nyei dorn aengx mingh duqv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh haic Ziouv bun ninh duqv hoqc ziangx Ging-Sou. Za'gengh nyei laengz zingh Ziouv oc, mienh muoz-doic mbuo jangx duqv jiex daaih wuov 2003 wuov deix dorngx caux 2005 wuov, mienh muoz-doic yiem Jaav-Zei Guoqv zuqc hungh jaa hoic camv nyei weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv. Ziex dauh mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev daux gaux weic meih mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh bun hungh jaa hnyouv jangv bungx nqoi bun meih mbuo haih maaih qangx duqv a'hneiv nyei hoqc ceng Ziouv. Naaiv zanc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mienh muoz-doic maaih baengh orn orn-lorqc aqv nor, se orqc, tov wuov mienh muoz-doic meih mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Lamh deix taux leiz-baaix hnoi nor mbenc jienv hnyouv, taux leiz-baaix hnoi a'hneiv nyei mingh gapv zunv ceng Ziouv orqc. Gorx aengx gorngv, yie yaac gengh laengz zingh haic ziex dauh fin-saeng mbuo gorngv cuotv dienx taaih bun yie mbuo muonz-muonz duqv koi muangx. Za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Maiv gunv mbuo yietc laanh yiem yietc bung za'gengh go haic, mv baac mbuo juangc nduqc dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie jangx haic fin-saeng mbuo maiv haih noic duqv buangh. Yie hnamv jienv nqa'haav mbuo lomh nzoih duqv buangh yiem tin-dorngh. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong nqoi yaac jangv jienv mingh, gengh yiem Ziouv nyei hnamv. Yie za'gengh nyei oix haiz naaiv orqc, naaiv gorx gorngv, gorngv se gengh yiem Ziouv nyei hnamv, yie mv buatc jiex haaix dauh hnangv nor fiev naaiv gorx benx dauh dauh hnangv naaiv fiev, gengh nyei orn nyei hnyouv haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov gorx orqc, meih se ziepc zuoqv nyei hnyouv oix muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo caux jienv wuov gorx lomh nzoih yiem naaiv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ziouv nyei jauv. Se maiv zeiz gorngv yie mbuo hiuv nzengc yie mbuo daaih njaaux, mv baac mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv hoqc hiuv Ziouv nyei jauv orqc. Naaiv orqc gorx gorngv se ih zanc mbuo leih go mv baac mbuo se juangc dauh Ziouv se gengh nyei zien haic. Nor gorx yaac aengx gorngv taux wuov, taux wuov ndaangc hnoi nor, orqc mbuo haih mingh buangh yiem wuov Ziouv Zaangc Diex nyei biauv. Naaiv yaac za'gengh nyei zien haic. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Gorx nyei fienx gengh nyei orn hnyouv camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv gorx nyei dorn orqc, doqc ziangx Ging-Sou aqv, bun wuov cong-mengh gorx nyei dorn, gorx nyei hmuangv doic, gorx fu-sux Ziouv, hnamv Ziouv camv jienv faaux orqc. Se laengz zingh gorx camv haic. Se gorngv maaih qangx nor, aengx bun fienx daaih jiu tong oc. Juix naaiv diuh nzung bun naaiv gorx yaac bun caux dauh dauh mienh muoz-doic orqc. Naaiv se wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaiv daaih dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Nor mienh muoz-doic meih mbuo yaac haiz hnangv naaiv gorx daux gorngv orqc. Meih sienx Ziouv daaih meih za'gengh nyei maaih zien nyei baengh orn. Yaac hnangv naaiv diuh nzung gorngv, maiv zeiz gorngv naaiv diuh nzung gorngv hnangv, mv baac wuov mbuo nyei mienh muoz-doic orqc, ninh mbuo haiz hnangv naaiv nor, ninh mbuo fiev ninh mbuo nyei zingh ginx baaux benx nzung daaih gorngv bun mbuo muangx. Se naaiv yaac benx zien nyei yiem naaiv dauh gorx fai youz orqc, ninh fiev daaih ninh baaux daaih bun mbuo, se gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Gorngv mienh muoz-doic meih mbuo maaih Ging-Sou orqc, tov mbuo lomh nzoih koi yiem Matv^taai Sou da'5 zaang da'3 mingh taux 11. Dangh mbuo caux wuov fin-saeng lomh nzoih doqc liuz, mbuo lomh nzoih daaih hoqc mangc haaix nyungc dongh zoux bun mbuo gengh nyei maaih zien baengh orn oc. Hoc dauh se Tin-Hungh wuonv haic nyei zien leiz. Hoqc hiuv liuz oix zuqc hoqc gorngv. Mv daan zuqc baengx gorngv hnangv, mbuo zuqc hoqc dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Weic zuqc mbuo yiem zuqc norm baamh gen naaiv gengh, mbuo yiem dangh baav mbuo benx biaux naanc mienh, mbuo benx jiex jauv nyei mienh hnangv mbuo yiem dangh baav. Mv baac ih jaax lungh ndiev naaic gengh maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nyei sienx fim haih mbungh mbienv oc. Oix dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo mienh muoz nyei hnyouv. Naaic gaax, mbuo norm lungh ndiev naaic gengh aqc duqv bun mingh bun mbuo lorz njien-youh baengh orn oc. Ninh mbuo naaic 52,000 dauh mienh naaic gaax, hnangv haaix nor zoux bun meih maaih njien-youh, maaih baengh orn? Mienh muoz hnamv daaih ninh mbuo waac-dau hnangv nor. Ninh nyei waac-dau se hnangv nor gorngv, oix zuqc maaih zinh zoih fai hnangv janx gorngv zinh nyaanh gaux longc kuh yiem, maaih njien-youh. Aengx maaih deix waac-dau gorngv nziex maaih jienv biauv duqv njien-youh aqv. Aengx maaih deix naaic taux, hnangv se gorngv mbuo ziangh duqv sin-sei nzueic, ziangh duqv yaauc nziex maaih njien-youh. Maaih deix gorngv nziex benx domh mienh haih njien-youh. Maaih deix gorngv nziex dorng nyei jaa njien-youh fai? Yietc zungv deix ga'naaiv naaiv se benx ga'nyiec sin zaangc nyei, dongh mbuo mangc duqv buatc, mbuo hluo duqv zuqc nyei hnangv, oc, mangc duqv haiz nyei hnangv. Mv zeiz dongh yiem gu'nyuoz nyei jauv. Hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, hluo duqv zuqc nyei, maaih hnoi haih jiex nyei oc. Norm lungh ndiev ninh gorngv haih maaih njien-youh baengh orn se hnangv haaix nor, oix zuqc maaih yiem horpc nyei qangx fai hnangv jangx mbuo gorngv deix, oix zuqc maaih nzornh deix ga'naaiv se bun mbuo maaih njien-youh baengh orn. Hnangv maaih deix gorngv nziex gorngv yie maaih domh biauv nziex maaih njien-youh baengh orn. Maaih deix maaih cie yaauc, siang-cie niouv jienv nziex njien-youh baengh orn. Maaih deix gorngv nziex maaih jienv zinh nyaanh fai zinh zoih fai ziex nyungc nziex mbuo maaih njien-youh baengh orn. Mv baac mienh muoz, mbuo zaah mangc yiem Gorngv Seix Zaangc nyei sou, mbuo hiuv duqv gorngv Saa^lo^morn Hungh Diex naaic ninh benx yietc dauh dongh jangx mbuo, dongh mbuo Yesu deix naaic ninh maaih nzengc mi'aqv, zungv maaih gauh camv ziex baan naaic. Mv baac ninh hnangv naaiv gorngv, mienh muoz gorngv maaih ziangh hoc nzuonx mingh doqc mangc yiem da'nyeic wuov zaang mingh. Ninh gorngv mv deix yietc zungv dongh jangx mbuo gorngv wuov jiex dauh deix ninh maaih nzengc mi'aqv, ninh duqv seix nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc maiv mueiz, naaic benx hnangv zunc nziaaux nor, janx waac gorngv zunc nziaaux hnangv. Njien-youh, njien-youh dangh baav, baengh orn, baengh orn dangh baav hnangv bun mbuo japc qangx. Mv zeiz hnangv naaic oc. Hnangv jangx mbuo gorngv, mv baac Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn hnangv nor, ninh hnangv nor mbuox. Hnangv nor, Ging-Sou waac bun mbuo lorz baengh orn hnangv nor, mv zeiz dongh ga'nyiec mbuo mangc duqv buatc hluo duqv zuqc nyei, mv baac dongh gu'nyuoz mbuo mangc mv buatc nyei oc. Hnangv jangx mbuo gorngv, ih jaax lungh ndiev mbuo mangc duqv buatc nyei naaic, Saa^lo^morn Diex mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Ninh duqv seix jiex nzengc mi'aqv, deix naaic maiv mueiz, maaih zanc jiex nyei, naaic maiv haih zoux bun njien-youh orn-lorqc. Naaic se hnangv mbuo zunc nziaaux nor. Mv baac Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo yiem gu'nyuoz cuotv. Mbuo koi mangc Ging-Sou, ndaangc mbuo koi mangc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Ziouv Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo yietc zungv oix suonc hnyouv suonc eix yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ziouv nyei ngaengc waac mbuox yie mbuo gorngv, dongh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih baengh orn aqv, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv yie mbuo ziangh maengc. Mv gunv yie mbuo sin zaangc maaih zeqc naanc, maaih kuonx hnyouv nyei jauv ziex nyungc daaih hoic jienv mbuo, mv baac yie mbuo maaih Ging-Sou nyei waac yiem yie mbuo hnyouv, zanc jienv yie mbuo hnyouv, yienx yie mbuo, dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se dongh yietc liuz maiv haih dingx laaih nyei njien-youh baengh orn oc. Tin-Hungh aac, ih zanc norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei doz, doz njiec, tov Ziouv longc nyei nza'baengx douc Ziouv nyei waac hnangv. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc tov bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv ceng, tov bun meih ganh Zaangc Diex duqv zipv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zien orn-lorqc, buangh yie nyei hnyouv gengh orn-lorqc. Zien orn-lorqc, weic zuqc Yesu njoux yie. Yie zuiz-nipc ziouc ganh nzauh nzengc, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie nyei hnyouv Hnangv naaiv mbuo koi mangc gaax Ging-Sou oc. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang jiez gorn yiem 13 yiemc wuov mingh. Naaiv dongh wuov zanc Ziouv Yesu ninh faaux mbuang zunh doz. Mienh muoz hiuv fai? Naaiv benx daauh nyungc Ziouv Yesu duqv njaaux. Ninh haih ginv njaaux ziex nyungc oc, mv baac Tin-Hungh ginv weic haaix diuc? Ninh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh zanc-zanc zaah lorz mv deix jauv, mv baac hnangv Saa^lo^morn Diex gorngv nor, mbuo zunc nziaaux hnangv. Hnangv nor, ninh cingx daaih njaaux taux mbuo, hnangv nor haih lorz duqv buatc njien-youh baengh orn oc. Hnangv nor mbuo tengx jienv doqc gaax oc. Yiem da'3 yiemc ninh gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv you-nzauh. Hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Zien orn-lorqc, buangh yie nyei hnyouv gengh orn-lorqc, gengh orn-lorqc, weic zuqc Yesu njoux yie, yietc zuiz-limc ziouc ganh nzauh nzengc, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh maaih Ziouv ceix bun yie zien orn-lorqc. Nor Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, se gorngv da'yietv mbuo mangc mbuo doqc naaiv nor, mbuo gorngv, se gorngv maaih nzengc mv deix naaiv benx maaih njien-youh. Naaic hnangv jaax doix-dekc doic oc, hnangv jaax doix-ngaanc nor mbuo buatc. Ninh gorngv, hnangv zuqc mienh zoux doqc maaih njien-youh naaic, hnangv nor maaih njien-youh mienh zoux doqc mbuo ziangh hoc. Mienh waac faan naaic gorngv dongh ganh hiuv duqv qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Naaic hnangv jaax benx doix-dekc fai doix-ngaanc njien-youh nyei jauv oc. Mv baac mv zeiz zien se mv zeiz hnangv naaic oc. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc hoqc maaih njien-youh. Mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx, yiem haaix zanc, buangh zuqc haaix nyungc maaih you-nzauh, zuqc mienh zoux doqc fai jomc fai haaix nor, maaih njien-youh. Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor oc. Tin-Hungh oix njaaux mbuo hoqc maaih njien-youh weic nor, mv zeiz bangc weic dongh jangx mbuo saauv wuov deix, mv baac oix bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Bangc dongh gu'nyuoz mbuo mangc mv buatc nyei, wuov za'eix fai jiuc setv fai fiem-fingx fai eix leiz fai yiem gu'nyuoz hnyouv wuov oc. Njien-youh baengh orn se bun mbuo ginv oc. Mienh muoz hnamv mangc gaax oc, zaah mangc gaax mbuo gengh ih zanc. Yie sienx gorngv mienh muoz meih mbuo ginv maaih njien-youh baengh orn weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc meih mbuo zueiz jienv Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh sin dinc, meih mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo ginv maaih njien-youh baengh orn, mv bun maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo ginv, mbuo duqv ginv dangh mbuo bieqc naaiv wuov. Zeiz nyei saah? Njien-youh baengh orn se mbuo oix zuqc ginv bangc Tin-Hungh. Da'yietv kang zaux-mbiec bun mbuo lorz njien-youh baengh orn se oix zuqc maaih horpc nyei eix leiz yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz oc. Naaiv jangx mbuo doqc deix Ging-Sou ninh gorngv, dongh ganh hiuv duqv qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh baengh orn aqv. Yietc zungv ninh njaaux taux naaiv dongh wuov suonc hnyouv suonc eix, hiaaux suonc fai ziex nyungc naaic, ninh mv zeiz gorngv taux bun mbuo ganh zatv mbuo ganh njiec fai mangc faix mbuo ganh fai. Tin-Hungh buatc mbuo dauh dauh maaih jaax-zinh. Tin-Hungh daic weic mbuo, mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, meih yaac benx zuiz, yie yaac zuqc benx zuiz, yietc zungv benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh buatc mbuo maaih jaax-zinh. Mv zuqc mbuo mangc gaax doix-ngaanc dongh Ging-Sou gorngv, dongh mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh mbuo mau wuov deix se maaih njien-youh baengh orn aqv. M'deix mienh se ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv dunh yunh, ninh mbuo maaih nzengc, ninh mbuo bangc Tin-Hungh. Aengx dongh wuov maaih suonc hnyouv suonc eix wuov deix maaih njien-youh aqv. Yesu oix gorngv se hnangv za'gengh gorngv taux gorngv suonc hnyouv suonc eix mienh, maiv zengh hlo nyei mienh aqv, dongh ganh hiuv duqv bangc Tin-Hungh. Mbuo ganh maiv haih zoux mv zuqc nyungc, mbuo bangc Tin-Hungh hnangv. Nyungc-nyungc mbuo zoux cuotv nyei, mbuo maaih haih gorngv nyei waac fai haih zoux nyei sic, yietc zungv yiem Tin-Hungh daaih bangc Tin-Hungh hnangv oc. Juangc jauv mingh. Se gorngv mbuo oix maaih njien-youh baengh orn yiem norm seix zaangc, mbuo zuqc hoqc hiuv maaih hiaaux suonc, maaih suonc hnyouv suonc eix. Liuz mbuo naaic taux, se gorngv mbuo maaih suonc hnyouv suonc eix, haaix nor haih bun mbuo maaih njien-youh baengh orn? Mienh muoz, hnamv mangc gaax oc, tengx jienv hnamv mangc gaax. Dongh mbuo hnyouv suonc nyei ziangh hoc naaic, maaih kuonx hnyouv nyei jauv zoqc njiec oc. Se gorngv mbuo hnyouv beiv ziangh hoc naaic, Haiz ziex nyungc ziex fong ziex lorz, haaix nyungc haiz mbenc mv sung, haaix nyungc mv sung. Hnangv jangx gorngv taux, gorngv mbuo suonc hnyouv suonc eix ziangh hoc naaic, mbuo gauh maaih njien-youh baengh orn. Weic zuqc hnangv nor, mbuo mv maaih kuonx hnyouv ziangh hoc nyei, ga'naaiv nyauv mbuo hnyouv ziangh hoc nor, mbuo nyei njien-youh baengh orn camv faaux. Benx hnangv nyei oc. Liuz da'nyeic hnangv bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo suonc hnyouv suonc eix nyei hnyouv naaic haih bun mbuo maaih gauh longx nyei cien caux ganh dauh. Douh ganh duqv longx nyei mienh naaic, aqc duqv maaih doic caux yaac aqc duqv maaih cien-ceqv, yaac aqc duqv maaih zuoqc nyei nzaaux doic. Weic haaix diuc? Weic ninh mbuo yietc liuz mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Haaix zoux hnyouv ninh mbuo ganh douh ganh duqv oix duqv longx oc. Mienh haiz mienh gorngv joux waac haiz kuh muangx, ninh mbuo aqc jaav joux waac haiz gauh kuh muangx, fai oix douh ganh, nyiemc ganh zoux faix, suonc hnyouv suonc eix, hiaaux suonc ganh wuov deix naaic, caux mbuo gorngv waac naaic maaih nauc nyitc nyei, maaih njien-youh baengh orn nyei, gorngv waac dorh leiz nyei. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Maengc Wuom-Zingh. Giduc Yesu, Ziouv yaac dongh Njoux Maengc gorn-nyuonh. Ziouv mbuox lingh wuonh bun mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, zuqc fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc, ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh mingh taux yietc liuz. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Hnamv daaih mbuo gengh nyei buatc hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo caux dongh wuov zatv hnyouv nyei mienh gorngv waac naaic, mbuo gengh nyei haiz a'hneiv orn-lorqc. Mv baac naaic gaax, mbuo ganh mbuo benx dauh dongh wuov zatv hnyouv nyei mienh nyei fai? Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo zatv hnyouv njiec hnangv Ziouv Yesu nor. A'jang mbuo duqv haiz wuov gorx nyei fienx wuov, buatc naaiv Ging-Sou nyei waac se gengh nyei zien haic nyei. Ging-Sou gorngv, naaiv jangx mbuo duqv haiz fin-saeng doqc orqc gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Nor hnangv wuov gorx orqc, ninh hiuv duqv ninh qiemx zuqc Ziouv, ninh mingh lorz wuov jangx-mbu'miuh tengx ninh sienx Ziouv. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Ziouv nor, mbuo oix maaih njien-youh orn-lorqc. Ziouv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou maiv duqv gorngv, gorngv mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nor, mbuo ziouc maaih njien-youh orn-lorqc aqv. Mv baac se gorngv mbuo haiz mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nor, maiv maaih haaix dauh maaih njien-youh orn-lorqc. Oix zuqc zoux gong kouv nyei, orqc, lorz nyaanh, bietv nyaanh, lorz haaix. Naaiv orqc, maiv zoux bun mbuo haiz maaih njien-youh orn-lorqc. Mv baac gorngv mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei a'leiz se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh se benx zuiz-mienh, mbuo maiv haih tengx ganh. Yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih mienh camv maiv sipv zaangc haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo sienx ganh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv qiemx zuqc Ziouv tengx ninh mbuo. Mv baac Ziouv Ging-Sou gorngv, haaix dauh hiuv duqv gorngv qiemx zuqc Ziouv nor, maaih njien-youh aqv. Aengx Ging-Sou gorngv, maaih njien-youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv nzauh. Naaiv norm nzauh se nzauh taux mbuo nyei zuiz, nzauh taux Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz, nzauh taux mbuo maiv haih duqv mingh wuov Zanc Diex mingh tin-dorngh. Nor naaiv aqv, nor gorngv mbuo nzauh taux mbuo nyei zuiz, mbuo nzauh caux zuqc dingc zuiz, nor mbuo daaih lorz Ziouv. Nor Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo jaiv nzauh se Ziouv nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo goiv hnyouv, maiv oix aengx zoux zuiz, mv baac a'hneiv gan Ziouv, a'hneiv muangx Ziouv nyei waac naaiv orqc. A'jang mbuo haiz fin-saeng porv duqv longx haic gorngv taux gorngv hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv. Nor se gorngv mbuo maaih hnyouv suonc, mbuo gengh maaih njien-youh orqc. Maaih hnyouv beqv nor, kungx hemx jaax nzaeng jaax hnangv nor, maiv maaih yietc deix njien-youh. Hnangv naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv suonc. Nor weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei, ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Se gorngv mbuo hnyouv suonc, mbuo lorz Ziouv, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac orqc, nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh laengz ziex nyungc nyei lengc jeiv nyei Ziouv laengz bun mbuo nyei se mbuo duqv Ziouv guangc zuiz. Se gorngv haaix hnoi mbuo daic nor, mbuo ziouc duqv mingh caux Ziouv yiem. Nor gikc waac gorngv, dongh wuov gorngv meih mbuo oix duqv zipv nzengc dongh Ziouv laengz nyei waac. Nor gikc nyei waac gorngv, ninh mbuo oix nzipc lungh ndiev nyei ndau-beih nyei a'leiz. Oix se gorngv mbuo maaih hnyouv suonc lorz Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, haih bieqc hnyouv taux wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv se hiuv wuov ndaangc nyei jauv nyei a'leiz se ih zanc mbuo yiem naaiv lungh ndiev se mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo yiem dangh baav hnangv nor, za'gengh zien haic weic zuqc naaiv maiv maaih haaix dauh yietc liuz nyei yiem zanc nyei fai. Mv baac maaih mienh camv nyei maiv bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nor, ninh mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo daic liuz, ninh mbuo aengx torqv saeng aengx nzuonx daaih, maaih deix yaac benx saeng-kuv fai maaih deix yaac benx mienh. Mv baac Ziouv nyei Ging-Sou oix bun mbuo buatc gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo nzauh caux mbuo nyei zuiz, nzauh caux dingc zuiz nyei jauv, nzauh taux maiv duqv mingh caux Ziouv yiem, mbuo ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz, nyiemc zuiz liuz, mbuo zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv yiem naaiv baamh gen, mbuo ziouc maaih zien nyei orn-lorqc naaiv aqv. Oix mbuo duqv zipv lungh ndiev nyei ndau-beih nyei a'leiz se mbuo duqv zipv Ziouv nyei waac, mbuo bieqc hnyouv, mbuo maaih zien baengh orn yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo maiv zuqc zuov taux mingh taux tin-dorngh cingx daaih duqv baengh orn, mv baac ih zanc mbuo haih maaih Ziouv nyei baengh orn aqv. Orqc, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv maengc nyei jauv, bieqc hnyouv caux Ziouv nyei jauv. Muangx nyei jangc dorn ninh mingh njaaux Ging-Sou, ninh nzuonx daaih ninh mbuox yie gorngv, yiem wuov doqc Ging-Sou wuov guanh wuov ninh mbuo dingc hnyouv, ninh mbuo hiuv ninh mbuo daic mingh nor ninh mbuo duqv faaux tin-dorngh. Mv baac maaih dauh ninh maiv hiuv, ninh maiv dingc hnyouv gorngv ninh za'gengh duqv faaux tin-dorngh nyei fai. Orqc, mienh muoz-doic, maiv zeiz gorngv mbuo nyei domh mienh sienx liuz Ziouv fai mbuo jiex leiz nor mbuo ziouc duqv faaux tin-dorngh. Mv baac mbuo zuqc za'gengh nyei maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo za'gengh nyei zuqc bun mbuo nyei maengc bun Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv mingh caux Ziouv yiem. Nor oix naaic gaax mienh muoz-doic gorngv, ih hnoi orqc, meih za'gengh nyei maaih zien orn-lorqc, weic zuqc meih hiuv duqv hnoi meih daic, meih haih duqv mingh caux Ziouv yiem fai? Fai mienh muoz-doic dongh meih muangx jienv ih zanc naaiv, meih mv gaengh duqv bungx dingc hnyouv sienx Ziouv, meih haiz mv maaih zien baengh orn. Se gorngv meih oix maaih zien baengh orn nor, bun meih mingh lorz wuov jiu-baang mienh muoz-doic. Maaih haaix nyungc dongh meih maiv bieqc hnyouv, tov porv mengh bun meih fai fiev fienx naaic daaih orqc, yie mbuo a'hneiv nyei dau. Nor orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic, bun mbuo za'gengh nyei maaih zien baengh orn orn-lorqc. Mbuo aengx buangh jiex oc. Zien orn-lorqc buangh yie nyei hnyouv gengh orn-lorqc, gengh orn-lorqc, weic zuqc Yesu njoux yie.